أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الراحمين. اللهم يسر ولا تعسر. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل إذا حزن شئت سهلا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Alhamdulillah. Marilah sekali lagi kita, saudara-saudara yang saya kasih sekalian, marilah kita duduk dale satu majlih, majlih ilmi bidumyat jadidah ni, untuk mari belajar sambung nge kita pada halaqah yang lalu, iaitu kita masih duk bicara lagi dale masalah ilmu nahu kita ni. Salah satu daripada ilmu lughatil Arabiyyah. Ha, tu. Maka, alhamdulillah, kita dapat mula pulok pada pete yang maha mulia ini. Mudah-mudahan kita yang duk dengar ni, kita siap sedialah daripada buku, daripada buk, daripada pen kita tu, kale kita tu, dengar untuk kita menyertai dale ini majlis yang maha mulia ini. Pada halaqah yang lepas tu, kita dah tinggal, kita dah apa, yang lalu tu, iaitu masalah fi'il. Masalah fi'il sakni tu kita nak menentukan fi'il sakni tu, dia tu keadaan dia mu'rab ke dia mabni. Masalah mu'rab dan mabni apa makna tu dulu tu kita dah royak dah. Dulu kita dah royak dah, iaitu al-mu'rab wal mabni. Al-mu'rab tu perkara yang kita boleh i'rab. Sama ada duk kelakuan yang mana-mana, kita boleh i'rab dia. Kita tak, apa dah, kalimah yang berubah di setiap keadaan tadi tu. Keadaan rafa', keadaan nasab, keadaan khafad, keadaan jazam tu, ia boleh berubah. Adapun kalimah mabni tu, iaitu, apa, di akhir dia tu, dia melazimi lah, di akhir kalimah sakni tu, melazimi satu halah saja. Sama ada pada harakat atau pada sukun sakni tu, dia duk situlah. Seolah tu jamid, tidak bergerak. Ha, makna tu menepati kata ia tak leh nak gerak dah, ia lagu tu. Kalau misal alladhi, allazi, ha, tu dia kita dah nyata dah pada halaqah yang lepas, kita tak akan ulang dah sini. Maka sedikit daripadanya kita, supaya kita nak wi sambung dengan ning ni, dengan mabhas, dengan bicara yang kita nak cara ni, iaitu masalahnyo, kalimah-kalimah tu bagi pada tiga dah, kalimah isim, kalimah fi'il dan kalimah haraf. Maka tiap-tiap isim, asal pada isim tu dia tu, dia gapo? Dia mu'rab. Dan ada juga isim sakni tu, isim yang mabni lagi kita akan sebut. Dan asal pada fi'il sakni tu, asal fi'il pun dia gapo? Asal pada fi'il sakni tu dia mabni. Dan sikit sangat fi'il sakni tu fi'il yang dimu'rabkan. Begitu juga haraf. Asal pada haraf sakni tu, semua keadaan haraf sakni tu, dia bina semata-mata. Ha, tu dia, dia bina semata-mata tu haraf ni. Maka kita duk kecek tadi, kecek dale masalah fi'il. Fi'il sakni tu, asal pada fi'il tu dia bina. Tapi orang tanya, adakah fi'il sakni tu dia ada ke dok fi'il dia sakni tu? Keadaan dia sakni tu dia mu'rab. Ha, jawab dia kita nak ngaji male ni. Iaitu fi'il tadi tu, fi'il ada tiga, iaitu fi'il madhi, fi'il mudhari' dan fi'il amar. Fi'il madhi iaitu menunjuk perbuatan sakni tu telah lepas dah, dan fi'il mudhari' menunjuk keadaan sekarang dan lagi akan datang. Maka fi'lul amr menunjuk keadaan dia saat itu sekarang. Apabila suruh, suruh apa? Lil fauriyah lah. Ha, ada di sana juga orang panggil suruh juga. Mari dengan suruh juga. Tangguh sikit. Ha, hak tu bicara lain. Maka kita mari tengok male ni kata, fi'il tiga-tiga tadi tu, Setiap fi'il madhi, kita tahu dah halakoh dulu, iaitu dia tu bina. Dan begitu juga fi'il amar. Fi'il amar tu dia bina juga. Ha, tu dia bina, bina juga. Maka asal fi'il madhi dia bina di atas fathah. Ha, kita royak belaka ni sebagai nak murajaah. Ha, dan fi'il amar bina dia, asal dia bina di atas sukun. Maka hok lain lagi tu cabe nge dah lah. Ha, tu. Maka hari ni kita mari tengok ada satu lagi tu fi'lul mudhari'. Fi'il mudhari' ni lagu mano? Nah, dia bina ke dia fathah, ke dia mu'rab? Ha, kita mari tengok sini ya. Ha, kita mari tengok di sini, iaitu bagi adik-adik pelajar hok duk menyertai dengan ini halakah, dengan ini majlis ni. Ha, kita gi bukalah safhah 29 tu. Kita buka. Ha, sapa ada hok milik gapo ni? Milik tomak Darul Athar, tahqiq Syekh Malik bin Salim Al-Mutahhir, Ibni Matari Al-Muhadhari, Al-Mahdhari. Ha, tu dia. Siapa ada tomak ni, tomak baru ni. Ha, sebagai tomak yang tahqiq baru. Ha, dulu ni kita tengok atau ada tomak hok Darul Kutub Ilmiyah, ada juga sini. Ya apa? Ya tomak kali dengan kitab Al-Kawakib tu. Maka tomak hok saya duk milik ni iaitu pada safhah 29. Ha, saya rasa adik-adik baru dah, sama ada duk belajar di Mesir, di Madinah, di Urdun, di mano ni, banyak ke milik tomak ni. Adapun ada juga mereka yang lain milik tomak lain. Ya, kalau kita duduk di Jawi kita ni, tomak Halabi hok Fatani tu. Ha, ada juga tomak Halabi hok di Mesir ni, ada juga. Ha, tu dia. Tapi hok kita milik ni, tomak ni safhah dia, halaman muka dia 29. Kita tengok. Kata dia, qala al-muallif rahimahullah wa nafa'na bi'ulumihi wa ulumi masyayikhihi wa masyayikhina fid darain, amin. Dia kata ano? Wal mu'rabu minal af'ali al-mudhari'u bi syartin alla yattasila bihi nunul inasi wala nunut taukidi al-mubashiratu. Nahwu yadribu wa yakhsha. Ha, nahwu yadribu wa yakhsha. Katanya, dan bermula fi'il yang dimu'rabkan dari kalangan fi'il-fi'il sakni tu. Dan kalimah yang dimu'rabkan dari kalangan fi'il, daripada kalangan fi'il-fi'il sakni tu ialah fi'lul mudhari'. Ha, tu dia. Ialah fi'lul mudhari'. Makna kan? Makna kata asal pada fi'il sakni tu dia mabni. Tiba-tiba kita mari sini, pah fi'il gapo tek hok mu'rab? Ha, jawablah. Jawab di sini dia kata, dari mu'rab dari kalangan fi'il tu kena kepada fi'lul mudhari'. Ha, tu fi'lul mudhari' sakni tu mabhas dia bicara dia panjang. Sebab fi'lul mudhari' sakni tu mabhas dia panjang, sakni tu bicara dia tu dari lain sikit. Kita mari tengok. Maka di sini boleh menentukan kata keadaan fi'il yang mu'rab tu ialah fi'lul mudhari'. Bi syartin, ha, dengan syarat. Ha, dengan syarat. Ha, tu dia, bukan dengan cara itlak lagu tu juga, dak. Tapi dengan syarat. Ha, lagu ni sokmo kita apabila kita belajar dalam kitab-kitab ulama. Okey. Apabila kita belajar masalah fiqh masalah. Ha, masalah fiqh. Apabila kita kitabus solah. Ha, nak sahkan semaye tu terdiri di atas rukun dan syarat. Makna kata dengan cara itlak, ha, semaye ni wajib. Ha, nak sahkan semaye tu lagu mano? Ha, ya ada rukun dan syarat. Supo juga di sini. Di sini ya ta nak dinamakan fi'lul mudhari'. Hok dimu'rabkan fi'il mudhari' tu dengan syarat. Syarat lagu mano? Bi syarti alla yattasila bihi nunul inasi wala nunut taukidil mubashiratu. Iaitu dengan syarat bahawasanya tidak berhubung dah dengan fi'il mudhari' saat itu nunul inas. Iaitu dinamakan nunun niswah. Kalau bahasa kita, nun apabila berhubung dengan fi'il mudhari', maka nun tu menunjuk di atas muannas. Ia istikhdam, guna untuk perempuan. Ha, nunul inas. Apabila fi'lul mudhari', apabila ia berhubung dengan nunun niswah, nun yang menunjuk hok istikhdam di atas orang perempuan, maka ketika itu daripada keadaan dia mu'rab pada asal, maka dia jadi mabni. Syarat dio nok jadi mu'rab fi'il mudhari', syarat dio yang pertamo, jange dio berhubung dengan nunul inas. Satu. Yang keduo, nunut taukidi al-mubasyiratu. Ha, tu dio. Dan tidak berhubung jugo fi'il mudhari' sakni tu dengan nunut taukid al-mubasyirah. Nun taukid hok nun sakni tu tidak sengge. Makno tu, fi'il mudhari' masuk nun selalu. Ha, tidak sengge apo-apo. Apabilo nunut taukid masuk di atas fi'il mudhari', mako fi'il mudhari' dari keadae dio tu mu'rab, mako pergi kepado asal dio, iaitu jadi mabni. Ha, tu dio. Makno kato no? Makno kato fi'il mudhari' apabilo io ketiko mu'rab, dio tak berhubung dengan sesuatu. Sesuatu mano? Duo perkaro tadi. Iaitu dio tak berhubung dengan nunun niswah dan dio tak berhubung dengan nunut taukid. Ha, masalah nun ni banyok jugo deh. Ha, kade-kade kito kato nun asal huruf, tapi kade-kade kito kato nun hok alamat rafa'. Ha, kito akan caro belako ni walau bagaimano pun. Mako di sini kito buleh menetap gapo? Buleh menetap kato fi'il mudhari' nok dihukum kato dio mu'rab ko mabni, iaitu dengan syarat dio jange berhubung dengan nun niswah dan nunut taukid. Mako nun taukid sakni tu, nun taukid ni nun untuk nok taukid, nok takkidkan kalimah, nok sungguhkan satu perkaro, nok sungguhkan satu perbuate. Ha, tu nun ore panggil nunut taukid. Nun taukid ado duo. Nun taukid hok sakilah, nun taukid hok khafifah. Mako nun taukid hok sakilah, iaitu nun taukid hok ado saddu di atasnyo. Ha, kalu kito belajar tajwid tu kito napok. Ha, sebab tu ilmu ni, wahai saudaraku yang aku kasihi sekalian, ilmu ni lagu mano-mano pun yo gapo? Yo masuk gi mari. Dah, yo masuk gi mari, yo jerak gi mari. Kalu bahaso ore Tani panggil jerak. Yo sero masuk sekali. Buke kato kito ngaji satu, kito tok se ngaji doh hok lain, dok. Ilmu-ilmu ni yo ore panggil tupe gi mari. Ore panggil bahaso Arab, yukammilu ba'duha ba'dha. Iaitu sempurno di atas setengoh. Ha, sebab tulah kito kato, apabilo anok-anok kito, adik-adik, abe-abe hok tubik belajar luar negaro ni, kito kato, ha, kade-kade setengoh masuk tasjil ngaji, masuk semak ngaji, kito kato masuk tasjil, masuk semak ngaji dale kuliah tu, kade-kade masuk kisim usuluddin, masuk kisim syariah, masuk kisim lughoh, masuk kisim dirasat, masuk kisim apo-apo pun. Tapi hok tepak ittifaknyo, hok tepak satu soronyo, semuo kisim sakni hok termasuk ngaji tu keno belajar belako. Keno lepah belako ilmu lughoh ni. Ore panggil tok terkayo daripadonyo, adalah arti kato kito berhajat kepadonyo. Mako hendaklah kito fatin molek. Apabilo ado ore ngajar, apabilo ado ore duk royak, apabilo ore duk suruh, kito tehe telingo kito dengar. Ha, tu dio. Mako di situ, apabilo ado duo syarat tu, kembalilah keadae, kembalilah suasano keadae fi'il mudhari' daripado hok mu'rab jadi mabni lah. Apabilo yo pindoh daripado keadae mu'rab, yo gi kepado mabni. Mano yo kato? Ha, bino di atas gapo? Dok, kito tengok misal dulu. Wa dzalika nahwu yadribu wa yakhsha. Dan demikian itu umpamo bagi misal lafaz yadribu. Yadribu makno sedang pukul oleh sore. Sedang pukul io. Ha, tu dio. Pukul sesore tu. Sedang pukul oleh sore itu. Sedang pukul io. Wa yakhsha, dan kalimoh yakhsha. Ha, hok Tuhe royak tu, a'udzubillahi minasyaitonirrajim. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innama yakhsyallaha min ibadihil ulama'u. Ha, tu yakhsha tu. Kalimoh yakhsha tu yo guno ngan lafaz ta'bir dengan fi'lul mudhari'. Ha, fi'l mudhari'. Mako duo misal ni, musannif kito wak gi, musannif kito bawak date sini, nok royak kato gapo? Nok royak kato fi'l mudhari' apabilo tok berhubung dengan sesuatu di sini, hok bawak date misal duo misal ni, menunjuk kato fi'l mudhari' ni hok ning kato Gapo halah dio, keadae dio iaitu mu'rab lah. Ha, tu dio. Mu'rab lagu mano? Apabilo tepak kito i'rab tu lah. Ha, apabilo tepak kito nok i'rab tu. Ha, yo caro panggil tu lain. Yadribu fi'lun mudhari'un marfu'un bil ibtida', kito kato. Fi'lun mudhari'un marfu'un bil ibtida'. Ha, kalu kito ngaji sekoloh, fi'lun mudhari'un marfu'un. Ha, tu dio. Fi'il mudhari' yang dikeno rafa' ngan dio. Sebab apo? Sebab dio tok berhubung di akhir sesuatu. Mako yo wak date sini duo misal. Yadribu dengan yakhsha. Nok oyak gapo kito? Yadribu fi'lun mudhari' hok sahih. Dale arti kato, fi'lun mudhari' hok tok berhubung huruf ilat di akhir sesuatu. Mako yakhsha, yo bawo date di sini, iaitu fi'il mudhari' hok gapo? Hok dipanggil, hok ado huruf illah. Makno hok tok sahih, dipanggil fi'lun mu'tal. Fi'il yang ado huruf ilat di belake. Mako hukum yo lain-lain lah. Nah, samo-samo, walaupun yo tok berhubung di akhir sesuatu tu, kito kato dio sakni tu dio tu mu'rab. Tetapi pado maso samo, apabilo nok tafsir sekali lagi, hok ni fi'il mudhari' jugo, tapi fi'il mudhari' hok sahih. Hok ni fi'il mudhari' gak, tapi fi'il mudhari' hok mu'tal. Ha, tu dio. Yo tok baco wa yakhshayu lah. Ha, yo baco wa yakhsha. Wa yakhsha. Ha, tu, ai panggil ado alif di belake tu. Ha, ado alif tu. Ha, tu dio. Habih situ. Apabilo gitu, apabilo kito tahu doh kato duo keadae tu tadi tu, apabilo fi'il mudhari' yo berhubung dengan nunul inas, dengan nun taukid, samo ado taukid sakilah khafifah, yo bino. Pah yo bino tu lagu mano caro kito nok i'rab? Soneh kito royak. Fa inittasalat bihi nunul inasi. Mako jiko berhubunglah dengannyo, dengan fi'il mudhari' sakni tu oleh nunul inas, jawab, buniya ala sukuni. Nescayo, apo ni? Nescayo dibinolah ia fi'il mudhari' ketiko itu di atas sukun. Apabilo ia berhubung dengan nunul inas, ketiko itu dio, apo? Dio bino di atas sukun. Ha, tu dio. Dio bino di atas sukun. Wa dzalika nahwu. Ha, nahwu ni kito nok i'rab lagu tu sokmo lah. Makno tu i'rab lagu mano? Nahwu ni. Ha, tu banyok ke kito baco nahwu, kito tok baco nahwa. Ha, tu deh, kito baco nahwu. Ha, nahwu ni kito i'rab jadi khabar bagi mubtada mahzuf. Sokmo lah. Kito baco lagu tu. Walaupun buleh jugo nok i'rab lagu lain. Nok baco nahwa ke nok baco nahwi je. Tapi hok muktabar, hok kito duk baco, hok ulamo-ulamo kito duk baco itu nahwu. Ha, tu dio. Tok saloh jugo kito nok baco lagu lain. Tapi hok muhimnyo kito wi buleh lah. Kito wi buleh letok, kito tahu, kito gapo hok tu hok sangatnyo. Kito nok wak jale ning, kito ado alase lagu ning. Kito wak jale ning, kito ado alase lagu ning. Mugo jale nok sapa kepado matlubat, nok sapa kepado natijoh sakni tu banyok jale. Ha, tepak buleh buko, kito buko. Ha, tu dio. Wa dzalika nahwu wal walidatu yurdi'na. Ha, ni firman Allah Subhanahu wa Taala kato, wal walidatu yurdi'na auladahunna haulaini kamilain liman arada an yutimmar radha'ah wa 'alal mauludi lahu rizquhunna wa kiswatuhunna bil ma'ruf. Ha, tu dio. Mako apabilo kito tengok di sini, gapo? Wal walidatu yurdi'na. Ha, tu dio. Paro pue yang beranok. Ha, ore perempue yang beranok sakni tu, yurdi'na. Ha, hendoklah dio nyusukan anok dio tu. Yurdi'na auladahunna haulaini kamilain. Tuhe suruh tu. Iaitu perempue hok beranok sakni tu hendoklah dio gapo? Dio menyusulah. Hendoklah dio menyusulah. Gapo? Hendoklah dio menyusulah anok-anok dio sakni tu. Akan anok haulaini kamilain, 2 tahun yang sempurno. Ha, tu munasaboh Tuhe duk kecek masalah nikoh di awal tu, dan masalah tolok. Ha, golek ke ore ni, lelaki dan perempue apabilo yo ado rumoh tanggo gapo, ha, Tuhe jago siap doh. Ya, Tuhe jago siap doh kalu ado pecek gapo, ado, buleh Sapa satu maso tok nok duk sekali, mako golikke ore perempue dan ore lelaki ni, isteri dan suami apabilo duk kali doh, yo ake hasilke anok apo. Mako Tuhe royak tu apabilo yo berlaku keadae hok istisna, keadae kecuali tu, apabilo yo berlaku duo ore tu saling tu berlaku keno pisoh, nok gi tok leh sapa satu tahak tu, mako masalah anok tu. Ha, anok tu. Apabilo pisoh doh, anok tu nok nyusu nge sapo? Ha, Tuhe royak. والوالدات يرضعن أولادهن حولين كاملين. Ha, tu حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة. Ha, tu kito kecek perlu masalah ni panje leba. Tu masalah fiqhiyah lah. Ha, di sini kito nok syahid, kito nok kecek sini kato gapo? يرضعن, sak ni tu Tuhe mari wak date denge fi'il mudhari' hok berhubung nge nunun niswah. Ha, tu dio. Iaitu gapo di sini? Iaitu gapo? يرضعن tu fi'il mudhari' tu. Fi'il mudhari' tu dio bino tu, bino di atah sukun. Habih yo tok baco يرضعن ataupun يرضعن, yo baco يرضعن. فعل مضارع مرفوع مبني على السكون. Ha, مبني على السكون kerano gapo? لاتصاله نون الإناث. Ha, tu dio. لاتصاله نون الإناث. Pah nun tu, nun tu alamat rafa' tu. يرضعن والنون gapo? ونون النسوة ضمير متصل مبني على الفتح في محل رفع فاعل. Iaitu dhamir yang muttasil, yang berhubung denge fi'il mudhari' yang dibino io dhamir saat itu على الفتح, di atah fathah. Yo tok baco نون, yo baco يرضعن. Ha tu. Tapi dio duduk tepak gapo? Tepak rafa'. في محل رفع. Yo duduk tepak rafa' tu i'rab jadi fa'il. Ha, nun tu i'rab jadi fa'il doh. Ha, tu يرضعن. Hendaklah menyusu oleh kamu, hai perempue. Ha, tu. أولادهن حولين كاملين. Ha, tu dio. Kito tengok sini, apabilo kito tengok di sini, pehe lah. Pehe kato kan, syahid kito nok kato fi'lul mudhari'. Fi'il mudhari' saat ni tu apabilo berhubung denge nun inas, mako io bino di atah gapo? Di atah sukun. Kito tok leh lah baco يرضعن. Tok leh. Keno baco يرضعن. Ha, tu dio. Ha, hok tu kito nok tu. Ha, tu. Apabilo dio berhubung denge nun inas, ketiko itu dio gapo? Dio rafa'. Rafa' denge gapo? Rafa' denge sebab hubung denge nun inas. Nun inas tu i'rab yo duk tepak, bino di atah fathah, duk tepak, bino di atah fathah pado tepak rafa', dio i'rab jadi fa'il. Ha, tu habih situ. Ha, tu dio. Allahu Akbar. Deh, kito mari tengok. Ha, kito tengok balik ibarat sikit. Nah, sikit kito tengok balik ibarat. Fa tu dio panggil faul fasihah, apo fa tafri' pun buleh. Ha, فإن اتصلت. Ha, mako jiko berhubung, اتصلت yo guno ta'bir denge fi'lul madhi. Ha, perati molek adik-adik hok baru nok belaja po baik atau hok belaja lamo doh ataupun biaso belaja doh, kito mari murajaah. Ha, ilmu ni yo keno duk muzakarah sokmo. Yo keno duk muzakarah, duk mutalaah, duk bice sokmo. Sebab tu ilmu sak ni tu yo buleh duk kekal. Insya-Allah sehinggo pado hari kiamat. Ha, tu dio. Mako kito ni jadi asbab yo untuk Tuhe melarikan maklumat di atah kito, kito buleh royak pulok kepado gapo? Satu generasi kepado satu generasi. Itu ilmu, tabiat ilmu. Mako kito mari tengok sikit. فإن اتصلت به نون الإناث. Ha, tu dio. Apabilo berhubunglah dengenyo ba tu, به tu, dengenyo, dengan fi'il mudhari', اتصلت فعل ماضي مبني على gapo? مبني على الفتح. مبني على السكون sebab yo berhubung dengan ta ta'nis tu. اتصلت. Sebab asal fi'il madhi dio bino di atah apo? Dio bino di atah fathah. Ha, tu dio. Apabilo dio berhubung dengan gapo? Dengan ta ta'nis, yo bino di atah sukun. فإن اتصلت به نون الإناث. Ha, tu dio. Apabilo berhubung dengannyo, dengan fi'il mudhari' sak ni tu, yo berhubung dengan nunul inas. Nunu tu, baco nunu tu i'rab jadi fa'il tu. Sebab tiap-tiap fi'il sokmo berhajat pado fa'il. Tiap-tiap mubtada berhajat pado khabar. Tiap-tiap Fi'il yang bina maklum berhajat pada fa'il, fi'il yang bina majhul berhajat pada naib fa'il. Tiap-tiap badal ia berhajat pada mubdal minhu. Ha, tu sokmo. Kito apabilo kito ngaji nahu ni, kito wi tasawur lagu tu sokmo. Kito jupo kalimoh fi'il, kito hok mulo-mulo sekali nok cari kalimoh fa'il. Ha, tu dio. Mako fa'il tak payoh apabilo selepah daripado itu kalimoh fa'il imma mustatiran wa imma zahiran. Apabilo kito cari hok zahir tak jupo, kito tasawur pado makno kato, makno yo sini tu nok kepado zahir ke nok kepado mustatir. Ha, tu bagi ore hok duk main sokmo, duk biaso duk ngaji lamo-lamo tu yo tahulah. Ore panggil kato as-sina'ah. Yo panggil, yo dapat maklumat tu yo tahu. Kato, sini fa'il mustatir tu, hok ni fa'il zahir tu. Tapi kalu date denge isim zahir mubasyarah ataupun lepah daripado haraf jar, ghalib lah. Ha, ghalib dio i'rab jadi fa'il. Ha, ghalib dio i'rab jadi fa'il. Mako nu saat ni tu, geno sebab gapo yo fi'il madhi tu yo keno berhubung denge ta taknis? Sedangke nu tu napok zahir tu kalimoh muzakkar. Dok, ulamo iktibar kato haraf semuo ni iktibar muannas. Sebab tu yo takbir denge gapo? Denge fi'lul madhi yo berhubung denge ta'ut ta'nis. Ha, tu dio. Habih situ. Nu tu fa'il wa huwa mudhaf, al-inasi mudhafu ilaih. Apabilo berhubung dengannyo fi'il mudhari' denge nun inas saat ni tu, ha, tu. Ore panggil in hok tadi tu, ore panggil in syartiyah. Fi'il madhi hok lepah pado tu dipanggil fi'lu syarti. Mako tiap-tiap in syartiyah berhajat kepado fi'il syarat dan jawab syarat. Mako jawab syarat, imma yo jawab denge fa, imma yo jawab denge fi'il. Ha, tu ghalib ke yo jawab denge fi'il lah. Ha, tu. Buniya ala sukun. Dibinolah iyo fi'il mudhari' tu di atah sukun. Ha, tu. Kalu bahaso ore lamo, ore Taning ni, ore Fatani kito ni apabilo yo terjemoh ni, yo terjemoh nescayo. Ha, tu dio. Hok tu ni kito keno, ore panggil kato kito tak leh wak jadi wak mudoh-mudoh lah. Nah, tu bahaso kito tu. Bahaso ore tuo kito, bahaso kitab hok tepak te kito, kito kecek. Ha, tu dio. Buke tu masalah tu kito lambak apo dok, kade-kade ore kito ni nok tingga bahaso sendiri. Ha, buleh kito raso tu kito belajar bahaso lain, kito raso tu bahaso lain tu maju lebih pado bahaso kito. Tu khalal. Dan kito nok jagokan bahaso kito. Tapi dale maso samo, kito tak leh ta'assub jugo pado bahaso kito, kito nok belajar jugo bahaso lain. Sebab gapo? Sebab saqafah. Ini masalah pengalame, masalah gapo? Masalah buke masalah tertutup, kito nok buko sini. Nah, kito nok belajar bahaso Inggeris lah, nok belajar bahaso moden hok Malaysia lah, bahaso apo, bahaso Arab, bahaso gapo tu, kito tak, majlis kito ni dan kito dan tok-tok guru kito ni tak pernoh sekatkan perkaro tersebut. Ya, kade-kade kito nok hidupkan bahaso kito, tu tak soh belajar lah. Katuk di atah diri kito, tak soh belajar bahaso lain. Ado jugo manusio jenih lagu tu. Ha, tu nok wak mano, wi yo mikir sore yo lah lagu tu. Tapi kito tak leh. Hok kito pun kito nok jago molek. Dan hok lain pun kito nok jago molek. Hok kito, kito keno belajar jugo. Kalu Tuhe wi tenago kepado kito. Allahu Akbar. Tak dok hare gapo kali kito nok belajar bahaso lain. Nah, setengoh-setengoh kito ni nok, ore panggil nok fanatik denge bahaso sendiri, sapa nok tingga bahaso lain tak tahu. Kito tak mengajakkan kepado situ. Nah, tok guru kito pun tak mengajak gak. Jadi seolah tu kito gi sepikkan karo hok luah. Karo hok luah, tapi kito gi sepik di atah diri kito. Allahu Akbar. Nok buko sikit deh. Ha, tu dio. Nescayo dibinolah iyo fi'il mudhari' saat ni tu hok berhubung denge nun inas tu dibino, ha, tu. Buniya, ore panggil baco denge bina majhul. Ha, tu. Apabilo fi'lul madhi atau fi'il mudhari' baco denge bina majhul, di situlah yo asal yo berhajat pado fa'il, yo keno berhajat kepado naibul fa'il. Mako naibul fa'il takdir huwa. Nah, huwa kembali pado fi'il mudhari'. Dibino, nescayo dibinolah iyo fi'il mudhari' tu di atah sukun. Ha, tu ala tu ore panggil apo, haraf jar saat tu, ore panggil haraf jar asli tu. Haraf jar asli. Mako gapo pulo ustaz haraf jar asli? Ha, tu dio, haraf jar asli, kito ambik tahu di sini selalu kato, haraf jar asli ni, haraf jar yang berhajat kepado gapo? Dio tu ado makno. Dan dio tu berhajat kepado takluk. Dan dio tu beramal. Dale arti kato dio mengkasrohkan kalimoh selepah pado yo. Mako harah jar asli tu yo berhajak pado takluk. Tepak takluk tu buleh banyok perkaro. Takluk pado fi'il, takluk pado isim fa'il, dan takluk kepado masdar dan isim masdar. Buleh lako. Mako di sini ala tu takluk pado buniya lalu sebab buniya tu fi'il. Ha, tu dio. Dibino iyo di atah sukun. Ha, tu mulo-mulo kito belajar, kito belajar lagu ni. Sebab gapo? Sebab kito nok wi apo? Nok wi kito ni jale seperti ulamo kito jale, supayo kito pehe supo ngan ulamo kito pehe. Hok tu sangatnyo. Ha, setengoh-setengoh ore kito ni duk kiro kato perkaro ni, oh, lambak ngaji lagu ni. Oh, tok maju ni ngaji lagu ni. Ore hok kato lagu tu, wallahi. Neh, sayo wani supoh ngan Tuhe kato, dio sendiri tu, tah diri dio pun yo tok reti, apokoh lagi nok ajarkan ore lain. Tok leh gapo. Dio saat ni tu keluarkan mulut dio untuk nok patohkan semangat ore. Dan di atah diri dio pun yo tok leh nok wi pedoh, apokoh lagi nok wi pedoh pado ore lain. Kito walaupun apobilo kito dengar perkataan tersebut, jange kito dengar. Kito hok cerdik ni. Hok Tuhe wi kito ni manusio ni, walaqad karramna bani Adam ni, Tuhe ni, Tuhe wi kemuliaan kito, wi akal pikir pado kito, wi kito cerdik. Jange duk dengar caro mikir lagu ni. Rugi kito, rugi duit ore tuo kito, dan rugi segalo-galo. Kito ni, kito diajar, diterbiah oleh ulamo kito ni, kito keno ambik apo ore panggil geligo tu di mano-mano siapo pun yang maklumat hok penting tu yang tok mudaratkan kito dan agamo kito. Kito diajarkan lagu tu. Hok tok molek kito letok dulu, jange kito duk maki dio. Tapi hok kesamare hok masuk tentang agamo kito, hok tu kito keno jawab lah. Tapi kito gi ngaji tok guru kito, hok kito napok ngan kito tok napok, kito keno tunduk belako. Dapa tok guru kito. Baru kito hasil daripado ilmu daripado tok guru kito. Hok kito tok napok, tok sependapat dio, kito tok dulu. Tapi maklumat saat ni apobilo kito dengar, oh, lambak lagu ni. Oh, ore tok ngaji lagu ni. Oh, gitu, gitu. Oh, gitu. Kito ni, sayo pese kepado adik-adik sayo yang sayo kasih sekalian dan saudaro-saudaro yang duk dengarkan ini majlis ni, sayo seru. Kato kito jange dengar perkataan tersebut. Kito buleh kah? Asal kito buleh nok mukhalafoh, nok menyalahi dengan perkataan tersebut. Nah, sini kito mukhalafoh ngan demo, tok sepakat demo. Tapi kito nok ngaji lagu ni supayo gapo? Supayo kito nok pehe gi kok depe lagi. Tok saloh pun kito nok tahu lagu ni. Tu dio deh. Setengoh-setengoh sayo duk dengar daripado kawe-kawe kito jugok. Tu. Tapi nok royak lah kepado ore belake-belake, tok soh duk dengar lah lagu tu banyok-banyok, rugi maso. Habih situ. Tu, sebab gitu kito raso rugi maso ko nok hurai ni. Bahaso dio. Tapi yo keno duk royak. Yo keno duk, ore panggil tu, keno duk talqin, keno duk royak sokmo kepado adik-adik. Munoh bih caro mikir. Ore kito lah ni, apobilo kito terimo caro mikir saloh ni, punoh bih kepado natijoh. Tengok natijoh ni adik-adik tok reti po. Sebab tu sapa maso lah kito adik-adik hok nok tubik ngaji bahaso Arab, nok tubik ngaji bahaso Quran, nok tubik ngaji bahaso hadih gapo di luar negaro terutamonyo. Kito tinggal mari ni, tinggal semuo daripado hok kito kasih. Supayo kito nok mari duk satu tempak, kito nok belajar. Tapi mari duk jupo caro mikir lagu ni sapa punoh kito. Jange, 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 jange. Dak ore hok duk royak caro mikir lagu tu tok lah kato. Pade lah, pade. Pade doh. Takdok maso doh kito ni. Habih situ. Ha, tu dio. Apo buleh ketek bahaso dio doh deh. Ha, jadi bahaso panah, jadi bahaso gapo, bahaso dio. Tapi kito nok royak bendo hok benar. Ha, tu dio. Habih situ. Di sini, gapo? Apabilo fi'il mudhari' dio berhubung dengan nunul inas, mako nunul inas tulah yang menjadikan dio fi'il mudhari' asal dio tu mu'rab gi kepado mabni. Gi kepado mabni. Ha, tu dio, seperti kito royak saat ni. Habih situ. Wa inittasalat bihi nunut taukidil mubasyiratu buniya 'alal fath. Dan jiko berhubunglah, berhubung dengannyo, dengan fi'il mudhari' tadi oleh nunut taukid. Ha, oleh nunut taukid al-mubasyiratu. Ha, sifat tu, sifat pado nun tu. Tapi dio tok leh baco sifat, dio tok leh baco at-taukid al-mubasyirati. Sebab dio sifat kepado nun deh. Ha, taukid tu dio tok mubasyarah, nun yang mubasyarah. Ha, tu. Apabilo fi'il mudhari' dio berhubung dengan nunut taukid, hok nun saat ni tu jadi tidok sengge dengan fi'il tu. Taukid tu ado duo deh. Apo kito royak sakni tu, taukid sakilah dan khafifah. Apabilo gitu, berhubung gitu, buniya alal fathi, dibinolah iyo, iyo fi'il mudhari' hok berhubung dengan nun taukid sakilah dan khafifah sakni tu dibino di atah fathah. Ha, tu ibarat supo tu. Ha, kito perhati tengok ibarat tu supo yo ulamo kito tulih. Supayo gapo deh? Supayo ulamo kito nok wi kito pehe. Buke nok wi kito belajar ti nok katuk tok suwi kito pehe. Lobo ulamo kito dah, ore hok sekare-sekare pun mari buat jadi mudoh pulok. Supayo gapo? Supayo ilmu tu buleh gapo? Buleh numu. Buleh jadi biok ore panggil. Bahaso kito ore panggil biok. Buleh dapat paedoh, buleh buko lagi. Apabilo iyo berhubung dengan nun taukid, maka ketika itu dia bina di atas fathah. Seperti gapo? Wa dzalika nahwu la yasjunanna. Ha, la yasjunanna wa la yakunan minas saghirin. Ha, wa la illam yaf'al ma amuruhu la yasjunanna wa la yakunan minas saghirin. Ha, ni kisoh Nabi Yusuf ni. Ha, kisoh Nabi Yusuf, iaitu ketika Nabi Yusuf tak kan? Ha, ketika ia dihugukkan oleh Imra'atul Aziz, iaitu pio, isteri bagi Firaun sakni tu. Apabila ia ajak Nabi Yusuf sakni tu wak karuk, maka Nabi Yusuf sakni tu tokse, tok mau. Ha, tu dio, tok mau nok taat gapo? Nok taat arahe yang dio suruh sakni tu wak berlaku al-fahsyah, berlaku karuk dengan dio sakni tu, yo uguk Nabi Yusuf. Wa la illam yaf'al ma amuruhu la yasjunanna wa la yakunan minas saghirin. Apabila mu tak leh wak supo ngan aku suruh ning, aku nak boh penjarakan kamu. Aku nak penjarakan kamu dan aku nak menjadikan kamu sakni tu gapo? Jadi termasuk dale kalangan orang yang dihinakan oleh masyarakat. Ha, kito tengok deh. Perempuan yang zalim. Ha, tu dio. Ajak Nabi Yusuf sakni wak karuk, maka Nabi Yusuf sakni tu tahu nak wak gano. Pas Nabi Yusuf kato gano? Nabi Yusuf kato dale Quran tu, qala rabbis sijnu ahabbu ilayya. Berkatalah ia Nabi Yusuf, ya Rabbi, sesungguh, ya Tuhanku, sesungguhnyo gapo? Penjara tu adalah tempat yang paling baikkan bagi aku. Nabi Yusuf pilihkan jalan ni. Ha, tu dio kisoh tu sangat-sangat masyhur sangat deh. Ha, kisoh sangat masyhur sangat. Tapi kito nok di sini kato kan, kisoh tu hok bunyi kato, tu ayat tu hok kito syahid kito nok sini, nok di fi'il mudhari' tu. Fi'il mudhari' apabila ketika ia berhubung dengan nun taukid, ketika itu ia bina di atas fathah. La yasjunanna. Ha, la yasjunanna wa la yakunan minas saghirin. Ha, wa la yakunan minas saghirin. Atau panggil lam tu, lam jawab. Lam jatuh pada jawab qasam yang dikena mahzuf. Ha, tu jatuh pada jawab qasam yang dikena mahzuf. Ha, tu dia panggil adabul qasam tu kita kena ngaji gak. Wa hurufil qasami wa hiya al wawu wal ba'u wat ta'u. Huruf untuk nok gapo? Untuk nok wak supoh. Ha, seperti waw, seperti ba, seperti ta. Wallahi, tallahi, billahi. Ha, tu. Panggil tu waw, harah untuk nok gapo? Untuk nok wak supoh. Ha, tu dio. Maka lam tu jatuh tempat jawab supoh yang dikena hazaf. Asal yo, wallahi la yasjunanna. Demi Allah, aku nak penjarakan kamu. Ha, dia kata itu. La yasjunanna wa la yakunanna. Ha, tu wa tu wa harah ataf. La tu, dia panggil jatuh tempat jawab qasam dikena mahzuf. Ai, wallahi la yakunan minas saghirin. Daripada kalangan orang yang apa? Yang hino. Ha, kita tengok sini deh. Apabila Nabi Yusuf tokse wak kerja sepo hak ya arah, ia akan kata pada Nabi Yusuf kata, "Aku nak penjarakan kamu." Penjara ni tempat suk dah lah. Tempat yang hino suk dah. Tapi tidak sekadar tu. Wala yakunan minas saghirin. Mari satu lagi, iaitu aku nak menjadikan kamu tu, asal mung semulia orang, aku nak menjadikan sehino orang. Duo perkara sifat ni deh. Para anbiya kita tu, orang panggil bahasa Siye ni เผชิญ. Jumpa dengan duo perkara ni, tengok deh orang sikap orang jate, dia pilih. Ni tak apalah para nabi, kita kata. Allah. Pah lalu kita sekarang, yang kita tengok dalam masyarakat kita, kita tengok penuh benar dengan perkara al-fahisyah. Penuh. Kito ni apabilo kito duk dale bide ngaji agamo ni gapo ni kito tak napok mano. Tapi satu ketiko apabilo kito gi tepak-tepak tu, Allahu Akbar. Nanyonyo. Duk zalimkan diri sendiri, duk gapo, duk tepak maksiat, duk gapo, duk wak penuh dengan caro maksiat. Apabilo kito tubik tengok dale masyarakat, gapo yang tak sepehe seperti kito ni. Allahu Akbar. Ni hok Tuhe duk royak gapo? Duk royak paro anbiya. Mako asa paro anbiya tu gapo? Fabihudahum muqtadih. Tak ni tu dengan hidayah mereko tu hendak mu ikut tu, kito keno ikut dio. Kito ore belajar agamo ni, alhamdulillah, buleh ikutkan dale masalah ni. Tu pun tak tehe doh. Yo, tiko-tiko hok ore ngaji doh pun tak tehe. Tapi nok royak kato hok ore tak ngaji, sebab tu lah dakwah sakni tu. Keno duk gapo? Keno duk dakwah sokmo ore ni. Ha, sebab tu lah kito terimo kasih lah kepado sedaro kito hok gi duk dakwah ore kafir, ore tak pehe lagi, hok duk dakwah ore hok duk dale kale maksiat, hok duk dakwah situ, dakwah sini. Demi gapo? Demi nok kembalikan manusio kepado sifat asa. Asa gapo? Asa ni kamu ni khairul ummah. Sebaik-baik ummah. Tapi kito tengok tu apabilo tak ado ilmu agamo, hok ado ilmu agamo sendiri pun, naudzubillah min zalik. Naudzubillah min zalik. Nabi Yusuf apabilo dapat duo perkaro tu, dio pilih apo? Qala rabbis sijnu ahabbu ilayya. Ha, tu dio. Qala rabbis sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilaih. Ore panggil kato penjaro tu lebih kasih terhadapku ni, apo yang hok kamu aroh lagi. Belalah aku tok diri ku nok duk dale penjaro. Ha, kito tengok. Tu anbiya. Tapi kito ni hok bawoh daripado anbiya ni. Kito kato wi duk martabat al-muttaqin, as-sadiqin. Tak apo doh. Neh, tu pun nok buleh deh. Ore panggil kato buke biaso lah. Hok tu lah kito mengajakkan manusio kepadonyo. Sebab tu, tiap-tiap deh, tiap-tiap minggu, tiap-tiap hari, tiap-tiap gapo ni, kito duk royak sokmo. Ittaqullah, ittaqullah. Apabilo kito ore-ore lelaki ni duk dengar sokmo. Suruh mengajakkan kito ni kepado takwa kepado Allah Subhanahu Wa Taala. Makno hok lebih molek sekali hok takwa, iaitu gapo? Tinggalkan perkaro hok Tuhe lare, buat hok Tuhe suruh, dan kekalkan hok perkaro hala tu di atah hala. Hok tu lah panggil kato sifat al-muttaqin. Mako manusio tu duk dengar kade-kade tak sapa maksud, tak pehe. Tak pehe. Hok pehe doh pun paling jugok. Naudzubillahi min zalik. Naudzubillahi min zalik. Ha, tu banyok tubik luar. Mako kito tengok di sini, la yasjunanna. Ore panggil fi'lul mudhari'. Fi'lul mudhari', ha, tu, fi'l mudhari' mabni 'alal fath. Gapo? Littisalihi binunit taukid ats-tsaqilah. Ha, nanna tu sampai tiado sadu, dio panggil nun taukid tsaqilah. Ha, dio fi'l mudhari' mabniyun 'alal fathi littisalihi bi nunit taukid ats-tsaqilah. Ha, itu dio. Nun taukid, nun untuk nok taukidkan perbuate, ats-tsaqilah, iaitu dio ado sadu di atasnyo. Ha, tu. Yusjananna, yo baco denge bino majhul. Dale arti kato nok royak kato berhajat kepado fa'il. La yusjananna. Ha, nescayo aku gapo ni? Ha, buke nescayo lah. Aku nok penjarokan io, iaitu Nabi Yusuf lah. Fa'il dio tu mustatir taqdiruhu huwa, taqdiruhu huwa. Wala yakunanna. Nah, wala yakunanna sakni tu gapo? Iaitu fi'il mudhari' bino di atah fathah jugok ni. Littisalihi binunit taukid al-khafifah. Ya, dio berhubung denge nun taukid jugok. Nun untuk nok taukid perbuate fi'il jugok. Tapi hok khafifah. Tapi hok khafifah, iaitu hok tak dok sadu. Ha, tu dio. Habih tu, minas saghirin nok belake tu, iaitu jar dan majrur. La yusjanan, la yakunan, takluk situ, takluk la yakunan tu. Ha, tu dio. Mako, pendek kato di sini, fi'lul mudhari' denge caro luah-luahnyo, fi'il mudhari' yang tak berhubung di akhir sesuatu lah yang dihukum kato ulamo kito kato dio tu mu'rab. Mako apabilo io berhubung denge perkaro lain di belake dio, mako ketiko itu fi'il mudhari' ketiko dio tu mu'rab gi kepado asal dio iaitu mabni. Sebab asal pado fi'il tu dio bino. Asal di sini kito tahu, dale kitab Kawakib tu dio ado royak tu, asal tu iaitu ghalib, kebanyoke. Ha, ghalib fi'il tu dio tu gapo? Dio tu mabni. Mako sikit sangat dio, iaitu dio mu'rab seperti di sini. Iaitu fi'il mudhari' hok tok berhubungkan di akhir sesuatu. Habih situ deh. Habih di situ. Ha, kito gi lagi sikik doh. Ha, soba, soba, soba sikik doh kito kato deh. Habih situ. Dio kato, وإنما أعرب المضارع لمشابهته للاسم. Dan sesungguhnyo, إنما, waw isti'naf mula. Kalu kito kato isti'naf bayaniyah buleh jugok. Isti'naf bayaniyah sebab jatuh tepak soal hok demo tanyo. Pah tu, napok-napok supo fi'il mudhari' tu denge isim tu. Kerano gapo? مشابهته. Ha, tu. Kerano ilak tu supo. Kito mari tengok ilak tu, musannif kito nok oyak lagu mano. وإنما أعرب المضارع لمشابهته للاسم. Dan dihukum mu'rab, dihukum i'rabkan oleh fi'il mudhari' sakni tu, akan fi'il mudhari' sakni tu, dihukum i'rab sakni tu, kerano iyo suponyo fi'il mudhari' sakni tu denge isim. Sebab isim, asal pado isim sakni tu, kebanyoke isim, gapo? Isim asal dio iaitu mu'rab. Mako fi'il mudhari' tu dio mu'rab jugok sebab dio supo nge isim. Supo lagu mano? Supo lagu mano kito mari tengok deh. Ha, tu dio banyok kito tengok supo fi'il mudhari' tu denge isim. Kito tengok supo nge lafaz يقوم. Lafaz يقوم sifat, lafaz يقوم sakni tu. Kito ingak, wi ingak kato gapo? Fi'il mudhari' sakni tu asal dio pado makno maso dio tu hal dan mustakbal. Iaitu pado menunjuk di atah keadae sekare dan lagi akan date. Mako kito tengok tu duo situ deh. Duo situ iaitu seperti lafaz يقوم. يقوم sakni tu, iaitu dio sakni tu menunjuk di atah hal dan mustakbal. Ha, يقوم, berdirilah iyo. يصلح, kito kato sekare dan sekare jugok, sekare hok lagi akan date. Buleh jugok lagu tu. Begitu jugok fi'il, begitu jugok isim. Isim seperti lafaz رجل. Ya, seperti lafaz رجل, رجل. Pado madah dio sakni tu, رجل. Kito tengok, kalulah الرجل, yo tok supo. Samo-samo isim belako tu. رجل denge الرجل. Kalu رجل, dio sakni tu pado madah dio tu masyhur doh, iaitu keno pado semuo lelaki. Denge caro luah, denge caro luah. Iaitu semuo sore lelaki sakni, semuo. Tapi pado الرجل kalu masuk alif wal lam, menunjuk kato lelaki yang masyhur jugok, tapi takyin doh dale keadae sekare. Takyin kato ano? Takyin kato lelaki ining yah. Tapi kalu kito sebut رجل, dio menunjuk umum lagi. Begitu jugok fi'il. Fi'il ni supo يقوم. Doh, يقوم, dio sakni tu gapo? Kade-kade يقوم, kito buleh takhsis kato hok ni makno hok sekare dan hok ni makno al-mustakbal. Ha, seperti kito kato lafaz يرحمكم الله. يرحمكم الله sakni tu, yo takbir denge fi'il mudhari'. Tapi makno yo takyin mustakbal, kito merahmatkan dio iaitu mustakbal. Ha, iaitu mudoh-mudohe kito merahmatikan kamu oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Mudoh-mudohe Tuhe rahmatkan kepado kamu. Iaitu mustakbal. Ha, kade-kade menunjuk di atah hal. Ha, tu dio. Ai panggil apo doh? Seperti kito kato, يجلس محمد في الدرس. Sekare. Makno kato fi'il mudhari' ado duo gak dio, iaitu ado يصلح للحال والمستقبل. Begitu jugo isim, يصلح gapo? يصلح للنكرة والمعرفة. Hok nakirah ado dalalah dio, hok makrifah ado dalalah dio. Ado nok menunjukkan dio sakni tu. Kalu رجل menunjuk tu umum, semuo lelaki. Tapi الرجل masuk alif wal lam, iaitu keno kepado lelaki jugok, lelaki sore ni. Ha, tu dio samo-samo. Ulamo kito kato no, وإنما أعرب المضارع لمشابهته للاسم. Supo tu. Tu satu wajoh. Wajoh yang keduo, suponyo fi'il mudhari' denge isim, iaitu fi'il mudhari' pun buleh buat sifat dan isim pun buleh buat sifat. Kito tengok, kito kato satu misal, مررت apo dah? برجل يضرب. Aku lalukan aku apo doh? Pihok sore lelaki yang pukul iyo. Ha, kito buh yang pukul iyo. Sebab kaedoh ke? Sebab kaedoh atau apo doh? Satu jumloh yang jatuh selepah pado nakiroh, jumloh tu i'rab jadi sifat. Mako di sini yo kato marartu, tera kito tulih tengok. Marartu birajulin yadribu. Lalu aku kok pihok sore lelaki yang sedang pukul iyo. Ha, tu kito terjemoh caro habih lah tu. Yang sedang pukul. Sebab dio tanyo, sebab apo kito terjemoh yang? Ha, yang tu lah nok menunjuk atau jumloh tu i'rab dio sifat. Sifat pado rajul. Ha, tu dio. Begitu jugo kito kato marartu birajulin daribin. Lalu aku kok pihok sesore lelaki yang pukul iyo. Kito ta'bir dengan, kito tulih dengan isim fa'il. Mako isim fa'il yo isim lah. Ha tu. Mako duo-duo saat ni tu samo ado ta'bir dengan, kito ta'bir dengan fi'il ataupun kito ta'bir dengan isim fa'il, keduo-duo saat itu yasluh. Buleh kito buat i'rab jadi sifat. Kalu itu supo isim dengan fi'il tadi tu, supo pado pihok kato duo-duo tu buleh kito buat dio tu jadi sifat. Allahu Akbar. Lughoh tu, lughoh tu. Ha, tu wajoh lughoh deh. Ha, tu. Sebab tu kito keno duk mai masalah lughoh ni. Sedap apabilo kito belajar lughoh ni. Ha, tu dio. Sebab supayo kito nok pehe kan, nung lah. Hok Quran, hok kito duk kaca nok belajar tu pehe. Wi pehe hok sano. Pah nok pehe makno, nok pehe gapo tu kito keno belajar tafsir lah. Alhamdulillah lah sayo ngajok kepado sedaro-sedaro, abe-abe, adik-adik, ayoh-ayoh, umi-umi, walidi-walidi, abi-abi semuo, deh, kito mari belajar, deh, tue guru kito ni duk ngajar tafsir sekare ni. Ha, tu dio. Duk ngajar tafsir. Surah Syura tu habih doh. Ha, sekare ni surah Fatir pulok. Ha, kito mari ambik kesempate. Duk wak apo sajo. Kito ni hok sebagai anok ni. Anok hok duk tepi hok pok ngan mok ni. Ngajok pulok. Ore panggil tu buh internet kepado duo ibu bapok kito supayo dio saat ni tu buleh dengar tafsir pagi-pagi. Tu hari ni alhamdulillah tok-tok guru ni banyok duk ngajar tafsir. Kito buleh pilih, kito buleh dengar, kito buleh ambik iktibar. Tak ado maso doh kito nok hujoh tu, kito tak pehe Quran ni, kito tak leh nok pehe Quran ni, oh tinggi, oh Quran lagu tu, dok, dok, dok. Itu kalimoh yang menjadi gapo ore panggil? Kalimoh yang menjadi nok usik kito sajo supayo kito tak si pehe kan Quran. Hari ni kito kato, kito nok pehe Quran tu, teh, sekadar kito buko wokah di atah guru sore kito dengar yo ngajar. Kure-kure kito buleh tahu kato gapo hok Quran duk royak. Gapo hok Tuhe nok royak kito. Ha, nok pehe dale lagi tu keno ngaji dengan caro lain pulok, tapi dengan sekitar lalu tu kito tak buleh pehe doh. Tok-tok guru kito hari ni duk ngajar gapo ni, Allahu Akbar. Banyok. Alhamdulillah. Alhamdulillah walana walakum ni'mah. Duduk dale maso yang nikmat kito nok belajar. Tak ado halange gapo doh. Tak ado alase gapo doh kito royak tu aku tak pehe Quran. Aku ni gitu, aku ni. Kito lah sendiri wak diri kito supayo tak pehe Quran. Hok tu kito keno gapo? Ore panggil keno tanyo diri kito. Kito sendiri hari ni. Buke duk ore tu, buke duk ore ni. Hari ni Allah Tuhe wi. Dale udaro ni, kito dengar piyo. Dale masalah tafsir Quran. Nah, sebab tu sayo ngajok salah satu guru yang sayo hormati dan guru kepado sayo jugo dan guru kepado adik-adik semuo gapo ni, kito duk ambik istifadah, ambik kesempate kito, kito ngajok kepado situ deh. Ha, habih situ. Wa innama u'ribal mudhari'u limusyabahatihi lil ismi. Dan sungguhnyo, sesungguhnyo dihukum i'rab, dihukum mu'rab lah fi'il mudhari' saat itu kerana serupanyo fi'il mudhari' saat itu akan isim. Ya, suponyo akan isim. Supo tengok duo wajoh kito waktu bait saat itu supo sungguh. Ha, tu dio supo sungguh. Habih situ. Ha, kito tengok sikit dale kitab Qawaqi' ni. Ya, supayo kito tupe jugo ulamo kito hok duk kaca duk syaroh mai kito, nok syaroh kato gano sini ni. Ha, tu dio. Qauluhu wa innama u'ribal mudhari'u ala khilafil asli. Iaitu di-i'rabkan fi'il mudhari' tu berlaku di atah yo mukhalafah asal lah. Sebab gapo? Sebab asal pado fi'il tu dio mabni, mako fi'il mudhari' yo mari mu'rab, mako yo mukhalafah asal lah. Ha, tu dio. Makno sikit lah nok royak sini, mukhalafah asal sini ni. Sikit sangat fi'il mudhari' hok mu'rab lah. Lagu mano yo kato? Limusyabahatihi lismi, kerano suponyo fi'il mudhari' akan isim tadi tu, di sudut mano? من حيث أن كلا منهما تعرض له معان مختلفة يفتقر في التمييز بينهما إلى الإعراب. Iaitu, kito tilik daripado sekironyo bahawasonyo keduo-duo daripado isim dan fi'il sakni tu, terbentanglah bagi fi'il sakni tu akan makno yang banyok. Terbentanglah oleh makno yang sangat banyok, yang mukhtalifah, yang berlain. Pado isim yo ado makno dio, pado fi'il yo ado makno dio. يفتقر في التمييز بينهما إلى الإعراب. Iaitu berhajatlah kepado kito gapo? Berhajat kepado kito keno gapo di sini? Berhajat kito nok tamyiz, nok wak bezo pado masalah kito nok i'rab tadi. Ha, tu dio. Apabilo kito nok wak bezo dale masalah kito nok i'rab sakni tu, doh kito tengok. I'rab lagu mano? Ta'bir denge fi'il. Fi'il lalu ta'bir denge isim. Ha, caro nok i'rab. Tepat i'rab tu kito buleh wak bezo. Bezo mano? Bezo pado masalah wak turun makno tu lah. Ha, tu يفتقر في التمييز بينهما إلى الإعراب. Kepado masalah kito nok i'rab tu. Seperti gapo? لا تأكل السمك وتشرب اللبن. Seperti misal. Ha, ni panggil masal. Ore panggil misal-misal yang dibuatkan oleh ulamo nahu ni dale gapo? Dale bicaro dio sakni tu, misal untuk nok wak gapo? Untuk nok wak bezo. Bezo lagu mano? Bezo kato, kalulah caro baco berlain ni, mako makno tubik dan pelaksano yang kito nok laksanokan tu lagu lain jugok. Kalu kito baco lagu ning, makno tubik lagu ning, pelaksano lagu ning. Kalu kito baco lagu ning, makno lagu ning, pelaksano lagu ning. Ha, tu dio. Kito tengok. لا تأكل السمك وتشرب اللبن. Ha, لا تأكل السمك وتشرب اللبن. Dan janganlah kamu makankan akan ikan dan janganlah kamu minumkan akan susu. Ha, tu misal kito duk denga sokmo ni ni. Dah duk denga sokmo ore duk royak kito. Dah duk royak kito tu duk denga sokmo misal ni ni. Jange mu makekan apo? Jange make ike dan jange makekan kamu akan ike dan jange minumlah kamu akan gapo? Akan susu. لا تأكل أنت. السمك مفعول به. وتشرب أنت. Fi'il yo tu أنت, kamulah. وتشرب اللبن. Iaitu jange minum akan gapo? Akan susu. Hok muskilahnyo di waw tu. Di waw tu. Di waw tu, apabilo waw tu, di waw tu. Apabilo waw tu kito iktibar waw lain-lain, mako caro baco lain-lain. Tengok, لا تأكل السمك وتشرب اللبن. Kito baco denge caro sukun. Nah, kito baco ya asal لا تشرب. لا تشرب, gapo ni? لا تأكل السمك وتشرب اللبن. Asal baco denge sukun. Tapi sukun, apabilo jupo denge sukun, kito keno kasroh. Tok ke? Yo kaedah tok ke, apabilo jupo sukun denge sukun, dio keno kasroh. Pengajar kato, لم يكن الذي. Asal لم يكن الذي. Tapi apabilo jupo nun mati denge al hok mati jugok, sakni tak ado barih jugok, mako ulamo kito, ulamo tajwid kato, إذا التقى الساكنان فالكسرة. Apabilo gapo? Apabilo berjumpo duo sakin, mako hendaklah kamu kasroh. Supo sini, لا تأكل السمك وتشرب اللبن. Asal لا تشرب, tapi jupo sukun tu duk di ta tu denge gapo? السمك denge اللبن tu, alif wal lam tu, jupo tu terbaih kasroh. Apabilo gapo? Apabilo kito gapo ni? Apabilo kito baco لا تشرب اللبن وتأكل السمك, kito iktibar kato waw tu waw haraf ataf. Sebab tu kito baco barih supo. Apabilo kito iktibar waw tu waw ataf, mako larelah kito make gapo? Make ike dan minum susu dale keadae samo. Kalu kito baco tu, لا تأكل السمك وتشرب اللبن. Ha, tu dio. Jangelah kamu make ike dan keadae samo serto jangelah gapo? Minum gapo? Minum susu. Makno tubik mano? Makno tubik kato kito baco, تأكل baco nge sukun. Tapi تشرب baco denge apo? Denge fathoh. Ore panggil kato kito letokke wa tu ore panggil wawul ma'iyyah. Lagu mano tepak pelaksano tubik? Tepak pelaksano tubiknyo iaitu kito tok haruh make dale maso tulo. Apobilo kito make ike, jangelah kito minum susu. Apobilo kito wak wa tu, wawul ma'iyyah. Mako dio baco wa, apo tu? وتشرب, wawul ma'iyyah ni tepak yo keno nasab, ore panggil, yo nasab denge أن مضمرة tu. Tepak yo lah kito nanti teka sapa. Hok tadi, iaitu kito lare kito make ike dan kito minum susu. Hok yang keduo, apobilo kito wak wawul ma'iyyah, iaitu haruh, lare kito make gapo? Lare kito make ike serto nge kito minum susu. Tok seh bercapur dale maso yang samo. Ha, tu dio. Pah wajoh yang ketigo, ولا تأكل السمك، ولا تأكل السمك وتشرب اللبن. Jangelah kamu gapo? Jangelah kamu make ike, dan hendaklah kamu, dan haruhlah kamu minum susu. Ha, tu dio. Itu ulamo kito wak misal, satu masal dale gapo? Dale lughoh Arab ni. Ore panggil tu, nok wak bezo yo. Deh, nok wak bezo di antaro waw tu. Wa pertamo, ore panggil wa ataf. Wa yang keduo, ore panggil waw lil musahabah. Yang ketigo, ore panggil waw, waw gapo? Ore panggil wawul isti'naf. Ha, tu dio waw untuk nok mulo jumloh baru. Mako tigo-tigo keadae tu, dio bezo ni gapo? Kito dapak buleh wak bezo tu, sebab tu kito tok makno keno. Ha, tu dio. Jange kito hipung keduo. Hok ni ore panggil kato pado masalah nok wak misal, yolah. Ha, tu dio. Molek sekare ni, ulamo, kito keno tanyo ulamo lah. Ha, keno tanyo ulamo ni, ulamo hok takhassuh dale masalah kesihate ni sapo, eh? Iaitu keno pado ulamo ning lah, keno kepado kedoktore, doktor lah. Ha, tu bomo-bomo tu. Kito tanyo dio. Hei, yo ko tok leh kito make sak ni capur di antaro ike nge susu? Dio kato ulamo sekare ni, ai, dok, takdok capur pun. Ha, tu dio. Hok kito ngaji ni suku, hok ulamo jawab ni suku, hok ulamo takhassuh, iaitu hok duk kecek dale bide kesihate ni, ha, dio kato takdok mudarat apo pun. Ha, tu dio takdok mudarat apo pun. Cumo di sini misal ulamo nahu kito, yo nok buak gitu, yo nok wak bezo ni antaro wawul ataf, wawul ma'iyyah dan wawul isti'naf tu yo. Tapi pado masalah pelaksano sungguh, pelaksano kato, tanyo kato, adokoh kito tok leh hipung di antaro ike dan susu? La, dok. Hok ni kito nok tanyo ulamo hok ikhtisas yo lah. Ulamo hok duk dale bide dio. Apobilo ulamo hok duk dale bide yo kato, yo, atau gapo? Mudarat sungguh, tok leh hipung sungguh di antaro, apo dah, ike dan susu tu, yo, kito keno turut yo, sebab yo ahli dale masalah ni. Ha, ni tepak masalah ahli ni kito keno jago sikit deh. Ha, kito keno jago sikit atau kito nok wak nok tu, ore ni ngaji pekoh ni banyok sungguh, tapi kade-kade keno tanyo jugo ahli dio. Kade-kade masalah learning ni, masalah kito duk tengok deh, kito tengok muktamar hok besa-besa ulamo kito duk wak tepak syara besa-besa tu, iaitu masalah gapo? Masalah sepenga, masalah nok menentuke masalah ekonomi masalah. Dale kitab pekoh ni ado sungguh. Tapi hok pak nok tanyo, nok tanyo hok nu. Nok tanyo ore hok duk mai dale bide dio tu. Masalah duit lagu mano, duit turun lagu mano, duit naik lagu mano. Ha, maso nok wi zakat kito sekare ni, ha, nok ukur lagu mano, caro faraid lagu mano nok ukur. Hok ulamo nu buleh jawab ah. Kito ore pekoh ni kade-kade keno denga jugo demo nu. Oh, sebagai ore takhassus, ore takhassus pado bide tu. Begitu jugo, kito terdenga kato masalahnyo, masalah isap rokok ni masalah. Masalah isap rokok ni kade-kade kito ni, tu, hok tok pekoh sungguh tu tak apo. Tapi kito ni, ore panggil tok pekoh pun dok. Tok nahu pun dok, tok lughawi pun dok. Tapi nok kecek belako. Ha, tu duk, kade-kade kito duk tengok, panda baco lah kitab pekoh tu. Lah kitab pekoh ni royak kato rokok ni haruh ni. Ha, tengok ni haruh ni, masalah haruh ni. Yo, kito hormat pendapat yang haruh tu. Tapi maso kito sekare ni, lagu mano? Kito kato, la'alla, ulamo kito kato, kalaulah ulamo hok duk dale maso tu, Hok kato makruh, hok duk ado lagi maso tu. Kalu yo hidup zame kito, yo ake kembalikan ijtihad lain. Sebab gapo? Sebab dale masalah fekoh ni kito keno denga jugo ilmu kesihate nu. Keno denga jugo ilmu kesihate nu. Jange panda dok mai pusing gitu, pusing gini, kaedoh tu, kaedoh ni. Tok soh denga ore takhasus. Ore takhasus, ore panggil ahli dale masalah kesihate ni. Kito tanyo ore kesihate lo ni. Ore isap rokok ni timbul lagu mano tik? Hang tanyo yo. Supayo gapo? Supayo nok istinbat hukum. Sebab dalil tak dok, dalil qat'i tu hok nok suruh kato rokok ni hare. Tapi pak jabat besa-besa, ore hok masuk muktamar, ulamo hok sungguh, hok sedega sungguh, dio kato rokok sekare ni layoknyo kito letok hukumnyo hare. Sebab gapo? Satu, duo, tigo, empat. Hok demo nok wak lagi tu, hok tu punyo pasal demo lah. Tapi nok royak kato gapo? Nok royak kato kito ni keno denga ore gapo ni? Ore ahli. Mako ore ahli royak kato nyakit, pah nyakit ni perkaro yang nok membawokkan manusio sak ning tu gapo? Nok mudaratkan diri ni syariat kito mureh. La darara wa la dirar. Wa la tulqu bi aidikum ila tahlukah. Ha, tu dio. Mako sepatutnyo sekare ni kito kato, kito turut hok ulamo hok pejabat besa-besa dan ulamo kesihate sendiri dan ulamo hok masuk sakut paut denge ekonomi pun baik, hok ulamo sakut paut denge bi'ah suasano pun baik, royak tu mudarat belako rokok ni. Pah kito duk apo lagi? Neh, hok kito kato kito, sayo serulah kepado diri sayo sendiri dan kepado sedaro-sedaro. Neh, kito pege kato rokok ni hukum hare. Adopun hok kito kuat, tak leh bereti lagi, tak leh gapo tu, slow-slow lah. Ore panggil tegi denge caro slow. Neh, ore panggil, mudoh-mudohe kito satu hari kito buleh bereti, mudoh. Banyok doh ore hok bereti sekare, alhamdulillah. Neh, sebab sapakan maklumat, sapakan, ore panggil bendo-bendo yang menggerungkan dio, menakuti dio sendiri, hok yo jupo sendiri, yo tinggal. Lepah tu satu lagi, wi pege pulok kato perkaro ni hare. Seolah tu kito duk wak perkaro ni, seolah kito duk wak perkaro hare, walaupun kito nok ngaku, soh ngaku, hok tu punyo pasal. Tapi hok tok guru tu, hok duk ngajok kepado gapo? Kepado makruh lagi tu kito keno muhasabah lah. Kito pakat mari deh muhasabah diri. Royak kepado masyarakat molek, tegoh masyarakat molek. Ore awe ni buleh turut kalu ulamo kito ni wak contoh taulade. Ore awe kito ni turut kalu ulamo kito royak molek. Hok pak masalahnyo ni tepak ni. Guru hok duk irsyad, duk di atah mejo ni duk royak lagu mano. Hok tu yo. Sebab tu kito tengok ni, la ta'kulus samaka wala tasyrab al-labana tadi tu. Kalu kito tanyo ulamo kesihate, ha, dio kato, bahke sayo terdengar tu, ijma' mereko tu kato, tak mudarat pun, capur di antaro duo. Ha, tu kito nok denga demo ni, cumo buke saloh ulamo nahu duk wak syahid. Ini nok royak masal. Ore panggil masal ore Arab tu. Ha, la fadda fuq. Ha, yo kecek lagu tu. La fadda fuq. Ha, tu tok soh buko sangat mulut tu kecek, ha, tu. Dio adolah masal dio. Tapi nok royak atah sini, dio nok wak bezo di antaro waw tu. Kalu kito iktibar waw ni, waw ataf, hukum tubik gini. Ha, nok iktibar waw ma'iyah, hukum tubik gini. Kalu nok iktibar kato waw ni, waw isti'naf, hukum tubik gini. Pelaksanae lain. Ha, tu dio. Sebab tu kito baco sini sikit yo tu. Fa innahu la yu'raf annal qasda nahyu an kulli minhuma an infiradihi au an jam' bainahuma au an awwali faqat illa bil harakah. Tidak buleh kito nok tahu qasad ore kecek lagu tu, tu kato gapo? Kato bendo hok yo suruh tu suruh duo-duo ke? Ke bendo hok yo lare tu, lare duo-duo keadae lalu, ke lare hipung di antaro keduo, ke lare so harus so sak ni tu, melainke gapo? Melainke denge harakat. Harakat adolah yang menentukan kato gapo? Kato hok ni lagu ni, hok ni lagu ni, hok ni lagu ni. Fa idza jazamta tashrab, arafa annal murada an-nahyu an kulli minhuma. Apabilo kito baco jazm belako duo-duo, la ta'kul wa la tashrab, bulehlah hukum kito kato keduo-duo perbuate tadi lare belako, duo-duo. Wa in nasabtahu, apabilo kito nasabkan akannyo akan tashrab sak ni, arafa annal murada nahyu anil jam' bainahuma. Apabilo kito baco, la ta'kul as-samaka, la ta'kulis samaka wa tashrabal labana. Apabilo kito baco wa tashraba, menentu kato, ai, duo-duo sak ni tu, hare nok hipung di maso tu lo. Hare nok hipung di maso tu lah. Tapi so kito nok make so mano tu hare. Ha, lagu tu. Ha, tu lagu tu. Ha, tu. Nahya annal murada nahyu an jam' bainahuma. Wa in rafa'tahu arafa annal murada nahyu anil awwal faqat wa ibahatus tsani. Allahu akbar. Apabilo kito baco rafa', ai wa tashrabul labana, la ta'kulis samaka wa tashrabul labana. Kito baco wa tashrabu tu. Apabilo kito baco rafa' sak ni tu, ai, lare hok pertamo yo, hok yang keduo hare. Kito iktibar kato wa tu wa isti'naf. Ha, tu dio deh. Oh, Allahu Akbar. Kito tengok madah nahu ni apabilo kito reti wajoh dio, kito nyato molek balik kito pehe daripado ulamo kito duk royak, Allahu Akbar. Sedak kito ngaji deh. Ha, sedak. Ha, sikit doh. Kito panje lebar sini yo tu. Wa ammal hurufu famabniyatun kulliha. Dan adapun huruf, segalo huruf sak ni tu, mako dio binolah iyo semuo sak ni. Ha, masalah huruf, semuo sak ni bino belako. Cumo bino di atah po tu lah, bino di atah dhamoh ka, bino di atah fathoh ka. Ha, tu. Kito mari tengok situ. Ore panggil kato masalah ore panggil huruf sak ni tu semuo keadae dio bino belako. Ha, bino belako. Samo ado dio bino di atah fathoh seperti summa, inna, la'alla, laita. Ha, seperti dio bino di atah dhamoh seperti lafaz munzu, haitsu. Ha, kito kato lagi lah. Seperti bino di atah sukun, seperti min, an, hal, kai. Ha, tu. Kalimoh atau huruf-huruf lagu tu, mako semuo tu bino belako. Tapi asal kebanyoke huruf sak ni tu yo bino di atah sukun pado ghalib lah. Ha, tu apo bino di atah lain tu ore porok lah. Ha, tetapi kebanyoke yo bino di atah sukun. Habih itu. Ha, mako male ni napok panje doh deh. Ha, napok panje doh. Mudah-mudahe kito dapatkan istifadah dengan ini majlis dan dapat kito samo-samo kito doa lah. Ha, mudah-mudahe Allah Subhanahu Wa Taala wi kito ni pekoh dale masalah agamo dan kito buleh pehekan mato pelajare kito hari ni, tok sikit walaupun banyok, tok sikit, tok banyok pun, sikit pun tak po doh. Ha, hok tu lah ore panggil tu kosak majlis ilmi dan sayo sendiri, apo yang kito duk royak male ni, mudah-mudahe kito buleh ambik iktibar semuo, insya-Allah Subhanahu Wa Taala. Mako akhir kale kami dengan katonyo, dan jange lupo. Yo, jange lupo satu lagi, hendaklah kito bantu ini majlis. Yo, samo ado bantu dengan doa, tenago kito, doa kepado guru kito supayo guru kito buleh sihat, buleh wak kijo dengan panggil tu istimrar, dengan selamo-lamonyo duduk dengan ini masyarakat. Insya-Allah Subhanahu Wa Taala. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا.